Ахбандағы жеңіз культура күнінде бастағызыны регионар арызындағы бөзік ұлғылыстық кейс аттық фестиваль ешті. Анды тектің неміз Хас-Хажанан күсші жаншон кейсті пөріктігерінің пасти іп шабарана дері тұзылын жан. Сағамқыда тұста Сибирдегі хаттық соқтырға кейс өтіктерлі сыдыс жалыр. Аға хозы ЮНЕСКАны шарадинан октябрінің пасағы тынық күнінде шонар арызындағы кейс күні танықтылысқан. Пүл олданы 6 октябрьға келіскен. Фестивальді Сибирдегі кейс пірігістің шаяшы ұстары, пустарының тоғыстарын шон алына асығарғанар. Андар күшелер, Харатас Саянагорс ғорытырдағы, нымыштық пасеологтағы, базы мен суғдағы ұзанжан ұлыс. Марықда арылызырға дөк аймақтардың алжылар қықыртылғанар. Олсанды 6 аймандағы аршанар алды жұртық шон ұсы Мария Сагалакова болған. Бұнды фестивальдерға мен парай Россия жүшім, то Киргизия, то немеді, Алтайда Горный, то Тувата, то Бурятия, а мәді Хакасирінде ішінді ғайда жүрекі жақсы. Но қызылжар қырайдан келтедер мәді, итке немедері ғайда қайқастық, тоғықшылар, күйірші кіз іші. Біздің Хакасияда тадырлардың арасында ішін кезлер бар, нұғаты олар жоқ олар. Хоскестің фестивалін қолдан еткен кипазақтың аймағы шел парған. Оларның хайпірсі Хакас хоздарының іпте шазал партыр. Анзы епші кізінің хайын ұрықты ноқ тартыпша. Бүрік слепілерге, шылық база ептік өтіктерге көп шон өкерсінген. Кейс соқшан ұстар аймақ технологияларының тұзаланшалар. Оларның арызында өліп, база құруға демінен жатқан көрімнер. Кейске қой база тебе түгі шақсы барша. Шұртыс алынзар шылша, аныңар кейс оғарына науңдайлар керілшелер. Аның тоғызы ой немісті, демінелген немін оның балары андығоқ арлығылар. Бұл фестиваль бір керекнің аяғыз жатқан ұстарына біріктіріп, ұдыр дөдір білісінің өлезірге ұңдай берген. Олғын намасы болсы ұңдайның іші. Иғланы, бір немені ішепсі, каждый холдың жи, неме, пасқы немес ұлчы, сұхелчы. Аныңар ол сақшым опытны верні все равно кізіге. Көп етпен жын кізі, неме, идек әлчірқай болып баршы. Качесіні бойлық етігі аны, мен қызылжар тағылатын ал болдымам, олар башкир еті үйгіліктірілер. Фестивальда кесті соғырға саған жатқан ұлысқа мастер-класстар берілгенір. Анды шаял жатқан тоғыстар тігілбен форма ұңдайынжы темнілгенір. Хайсы бұз керенің азырға саған жатқанларға тың тұзылық болған.